Hadirin dengan ayah yang berbahagia, marah pada satu sisi penting, bak sisi yang laén hana penting, malah geularang. Sehingga dalam kitab Sirus Salikin geubohlah marah menjadi tiga derajat yang disebutkan dengan tiga derajat marah. Nyoe deungoe beugöt mi, ileumèe malam nyoe, nyoe mantong tateupeue lé ék taamal, insya Allah bahagia. Derajat marah yang pertama, nyoe lam kitab Sirus Salikin. Ada orang di dunia ini, mereka tak marah dengan kemaksiatan dan kemungkaran. Óh kalon maksiet hana beungèh. Óh kalon mungkar hana deuge. Kafe di mana-mana, lam kafe jimeu'en judi online. Hana beungèh. Chip sika hareuem geupeuhareuem lé Majelis Permusyawaratan Ulama Aceh, MPU Aceh ka geupeuhareuem jual beuli chip. Nyan ibloe lam keudè kupi. Nyang ngieng-ngieng beungèh hana, nyan maksiet, nyan mungkar. Surah-surah bupati, bak surah kheun bu wali kota, di ateueh lom gubernur, bak ujong lom presiden. Geuteupeue teumpat nyan prostitusi. Hana geutôb, hana beungèh geubeureuti. Kareuna nyan mungkar, hana beungèh. Geuteupeue inan meu'en judi, hana geutôb, hana beungèh geuh. Surah lam gampông geuchik, geuteupeue bak sagoe nyan judi inan meu'en. Geumuphom bak sagoe nyan maksiet inan peubuet, itu mungkar, hana beungèh geuh. Tapeutron lom lam rumoh tangga, sidroe ureueng chik, sidroe ureueng agam, peurumoh hana itôb ulèe, hana beungèh geuh. Aneuk hana ijak beuet, hana deuge geuh. Muwét inoe muwoe keudeh, hana beunci geuh. Maka neupeugah, orang yang tak marah terhadap kemaksiatan, orang yang tak marah terhadap kemungkaran, Imam Al-Ghazali mengatakan, manusia itu laksana himar, lagèe keuleudèe. Na gubernur hana beungèh ngon maksiet, ka keuh gubernur keuleudèe. Na presiden, presiden han beungèh keu mungkar, ka keuh presiden keuleudèe. Drop tualet lagèe nyan takheun. Nyoe pih nyoe, di lawét nyoe, di nyoe, undang-undang IT laju keunoe, dah beh tu. Hai toh ngon presiden, kan cukup jai presiden. Maka neupeugah meunyoe meunan ureueng hana beungèh, meuseu roh hana geupeuduek beungèh bak geutanyoe. Hana beungèh, lagèe baroesa meuseu na kafe Jawakarta jihina agama geutanyoe. Soe na ni mi? Si Ahok na neuturi? Turi pat meurumpok. Nampak TV. Berarti marah pada satu sisi itu penting. Meunyoe meunan ureueng nyang hana beungèh keu maksiet, nyan ureueng nyan lagèe ayah geubiarkan aneuk tan seumayang, ayah geubiarkan aneuk tan beuet, jahé, udép lam maksiet lam mungkar, nyan geukheun ayah keuleudèe. Ka saboh. Derajat marah yang kedua, marah karena hawa nafsu. Nyoe nyang geularang lam agama. Nyoe nyang le. Nyoe nyang dum. Tatanyong, pakon beungèh nyoe? Atau singoh ka meurumpok mi sabe-sabe cupo ni, teuh cupo laén, hai cupo. Pakon ni droe baroesa na lôn kalon neudong ngon cupo Faridah. Pakon óh geutanyong hana neujaweueb. Icah ku geuh nyan. Man peue icah, bèk icah ku. Geupeugah lagèe capli dua boh, kon boh capli geuba, babak-bak geubeuet. Ka beungèh. Pakon beungèh? Karena beungèh masalah pribadi. Bak lôn ideh beungèh masalah duek pakat lam gampông. Geuba keu ureueng keu gobnyan, keu ureueng po rumoh nyan, geuba awai phôn 600. Dudoe óh watèe geubalek, óh watèe duek pakat bak rumoh gobnyan, geuba 1 juta. Salah awak tuléh, roh ituléh 100, gadôh nol saboh. Itanyoe cit sét kayém, itanyoe gadôh nol, geumeutamah nol, cit sét galak teuh. Padum droe masyarakat lam gampông droe nyan tabi breuh raskin. Man na 200 droe. Iceukoh lé ureueng ka tamah nol keudeh saboh teuk jeuet 2000. Padum droe siswa ba sikula droe nyoe. Na 300. Ka boh nol keudeh saboh teuk jeuet 3000. Sét galak bak tamah-tamah nol. Dua geutuléh saboh nol ka jeuet 100. Geumeupakè teungku meutuwah lôn peugah. Geujak meupaké. Mupép-pép geutelepon bak keudè. Hana teujalok kuku si Cah nyan, ka si Cah teuma. 600 ribèe kuba péng bak jih, duek pakat aneuk kumutang-mutang bak gob. Duek pakat bak rumoh lôn, item ba 100 ribèe, nyan kon peungejekan nyan. Masa lagèe nyan jih, sampoe geumeupaké, geumeudawa, walau peutupat masalah eunteuk jeuet 1 juta, nyang pasti dua geuh ka paké. Paké masalah hawa nafsu dan masalah, nyoe nyang geularang lam agama. Pakon beungèh dua nyoe? Ikheun keu lôn lam kawan, gata sakét ikheun. Rapat baroesa meuseujid, ikheun keudroe keu bangai, lam kawan ikheun bangai, gata ijah. Itanyoe pucit bi ikheun carông tapi. Hana teupeue, hana tateupeue, watèe gob ikheun bangai geutanyoe, tanyoe teungoh carông dikeue malaikat, hana teupeue nyan. Sabab hana geubeuet tasawuf. Nyoe watèe ikheun bangai keu geutanyoe, hana tateupeue, tanyoe teungoh carông. Nyan ureueng kheun bangai teungoh tinggi-tinggi. Pakon beungèh hana ikheun bangai keudroe? Pakon beungèh imutang péng baroesa 200 ribèe, peugah bayeue 3 minggu, nyoe ka 2 goe minggu teungoh ka lheueh ijok. Nyoe marah kareuna hawa nafsu. Bak lôn idéh sampoe na ureueng beungèh peukara manok. Nyoe peugah haba cerita-cerita bak takalon keujadian ka roh jeuet keu cuntoh. Geupeulara manok teungku, sampéng rot sampéng geupeulara manok siam. Sampéng blah tanoh geupeulara manok nyang tu'èe-tu'èe. Peue manok watèe jak meuteumpui bak tanoh lagèe moto cipik nyan, peue ikheun nyan? Seumeuré keté peue nan? Manok katé. Rot noe le manok inong, rot déh le manok agam. Aléh kiban manok katé bai jak-jak, ka kheueh meucewek ngon manok siam rot noe. Meujitoh teuk boh, céh aneuk. Hék geupeulihara lé po-po manok siam, hariyok-riyok ih. Geungieng yeh. Masa aneuk manok siam nyoe hariyok-riyok hék tapi puding, peue keudè, beubeda teubi-teubi. Rupa jih teungku, na teujadi keujadian teularang ngon manok katé jih. Geujak meupaké teungku meutuwah, geujak meupaké. Biet-biet lôn peugah. Bak binéh pageue geudong. Hai! Kiban neupeulara manok, hana upah! Ureueng blah reudeh geuma ulèe, ulèe baria masa ata utak peugah. Geujaweueb, "Keujeuet neupeugah lôn hana upah. Na utak lagèe nyan. Neupeulara manok, gata biôk-biôk manok. Gata ubit-ubit aki, gata tu'èe-tu'èe. Abéh tu'èe aneuk-aneuk manok gob." Ka tu'èe aneuk manok gob nyan geupeugah. Geutôk ureueng reudeh, "Hana salah lôn. Soe cit salah? Manok droen gatai." Ka paké? Marah masalah pribadi. Nyoe kheueh masalah nyang geularang lam agama, nyang Rasul mengatakan, "La taghdab, la taghdab, la taghdab, jangan marah, jangan marah, jangan marah." Nyoe kheueh peunyakét até. Lôn tanyong bak droeneuh mi, kira-kira marah lawét nyoe peue masalah dum, masalah dum paké masalah pribadi. Bèk tapike até teuka timang, até teuka bèrèh, até teuka mantap. Nyoe kheueh nyang geularang lam agama. Deurajat marah nyang keutiga, marah kareuna agama. Nyoe kheueh makna 'oh neupeuduek marah dan peuntengnya marah. Dan di sini pula ada contoh teuladan pada marahnya baginda Nabi. Pat beungèh Rasul bak agama. Ketika agama dihina, dicaci, dimaki, difitnah, beliau berada pada front yang paling depan. Lahirnya Perang Badar karena beungèh Nabi. Lahirnya Perang Uhud karena marahnya Rasul. Ketika agama dihina, dicaci, dimaki, beliau neuék di ateueh Gunong Uhud. Neupidato, neupeuék seumangat para sahabat dan generasinya. Sahabat lôn, deungon nadanya nyang marah. Sahabat, bak uroe nyoe geutanyoe dit awaknyan le. Tapi lôn peugah bak gata beuh, "Innallaha ma'ana," Allah bersama geutanyoe. Lôn peugah bak gata uroe nyoe bèk tapeujiôh meusaboh langkah, bèk tapeugeusé meusaboh padé éh. Sekalipun mereka itu ramai, kita dibunuh, kita dicincang, darah kita mengalir. Ingat, itu darahmu akan jadi saksi kalian jadi para syuhada. Bidadari akan menunggumu esoknya di akhirat. Andai kata uroe nyoe geutanyoe talô, maka kafé akan dikuasai Islam. akan menguasai Makkah dan Madinah. Kalau itu kafir menguasai Makkah, kalau itu kafir menguasai Madinah, jangan kalian bermimpi bahwa Islam akan terwarisi bagi generasi kita. Maka lôn peugah bak gata, walau geutanyoe uroe nyoe udeb, awaknyan le, óh maju, bèk tapeujôh meusaboh langkah, bèk tapeugeusé meusaboh padé éh. Umpama, pat nyang tatôb inan beumeupacak, pat nyang tatak inan beuluka, pat nyang tairéh inan beumeuirang. Meunyoe ka tamuprang bèk takeubah seunjata deungon kalimat takbir, "Allahu Akbar." Marah Rasul. Jeuet beungéh kon han jeuet. Si Ahok nyang meurosa, peue tapeugah keu agama nyoe. Ya hai tapike na ureueng Islam beungéh lam kureueng kheun keu jih. Wajar geutanyoe marah. Ureueng uroe nyoe jak lheueh meuseujid, cit wajéb geutanyoe beungéh. Quran ka jihina, wajéb geutanyoe bangkit. Syariat dilecehkan, wajéb geutanyoe maju. Nyoe kheueh marah nyang dibolehkan dalam agama. Nyoe kheueh marah nyang geuyue lam Islam. Kon watèe geupeugah han jeuet beungéh, ka keuh hana beungéh, beungéh deh, hana beungéh aju. Hana beungéh. Ijam nyan jan tam itampa aneuk ikeue tu. Takheun lom, "Oh, silakan aju, silakan." Honda tikeue iphok. Hana beungéh neubang, hai geupeugah malam baroe han jeuet beungéh-beungéh. Nyan ka salah alamat, salah jih ubat. Peurumoh teuka iteupeue, aneuk teuka itampa, Honda teuka iphok, mantong teugiring-giring lagèe ulèe kaméng teutot. Nyan salah jih ubat nyan. Rupanya marah Teungku meutuwah pada satu sisi boleh, di sisi yang lain maka tidak boleh. Inilah hikmah makna daripada ilmu tasawuf. Oh, tasawuf na lam dada, na lam jiwa. Inan kheueh barô tamuphom, tateupat peuduek, pat marah nyang jeuet, pat marah nyang han jeuet. Mi meutuwah ayah yang berbahagia, boh ka. Hai Teungku, memang marah sikata na lam tuboh. Cit manyak teukon ka taba marah. Nyoe mi, manyak teukon ka taba beungéh. Han patéh meunoe, bèk takalon droe nyang ka rayeuk ka ubinoe. Meu ka ubinoe, peuthé ai lhab teuh meujan-jan. Aneuk teuh mantong ya ubeun tu. Ha, ya ubeun. Ka manyak ikon ka iba. Aneuk tanyoe ya ubeun. Awai mi guréng. Tabloe martabak, meumartabak u yue bitit. Iyue boh bu pingan nyoe, taboh pingan jih, pingan-pingan iphok. Ilakèe mom teulat tabi, beh-beh tireuet. Rupa jih marah manyak kon kana. Hana tapeuubat-ubat, hana tabina-bina, hana tabi ileumèe, sampoe jeuet keu ureueng tuha, ureueng tuha bagaih beungéh. Peunyakét até nyoe Teungku, peunyakét marah nyoe hana peue cita-cita lam até, lam até teuh. Nyoe ilôn bèk beungéh-beungéh, nyoe keubarah pokok jih bèk beungéh aku. Hana peue cita-cita. Imam Al-Ghazali mengatakan, "Jangan kamu cita-cita menjadi orang baik." Bèk tajak cita-cita beugöt akai teuh. Bèk tajak cita-cita beubèk jeuet keu ureueng nyang bagaih beungéh. Seandainya pada dirimu hanya cita-cita saja, tidak melalui ilmu tasawuf, hai tem geuh akai. Ureueng hana beuet tasawuf, ureueng hana ileumèe tasawuf, ureueng hana meurunoe akhlak, hana peue jak cita-cita jeuet keu ureueng göt akhlak, meuhayeue that jeuet, meuteunggi that ileumèe jeuet, han akan, kata Imam Al-Ghazali. Maka beungéh nyoe manyak teukon taba. Boh ka Teungku, boh ka neupeugah, nyoe manyak kukon cit kana sampoe tuha keu mantong beungéh, siat beungéh, siat degé, boh peue lé ubat degé, neubi resep. Maka mi meutuwah lam kitab Siyarus Salikin, Imam Al-Ghazali bahagian dari kata-katanya juga disebutkan di situ. Cara menghilangkan marah ada dua. Hon mi, peunyakét dua. Na peunyakét lahé, na peunyakét batén. Na peunyakét tuboh, na peunyakét, ku HP droen. Até. Peunyakét lahé han lé rumoh sakét. Bacut meutia bukét rata meunyoe roh neujak, tapi beurokon lawét nyoe hom lawét na virus corona ipeugah. Beurosokon, tajak poh 10 bak rumoh sakét Cut Meutia payah antri, payah antri, han lé lôt, payah dong. Oh, tatanyong cupo peue sakét, seusak Teungku. Peue sakét cupo, mata nyoe hana timang lé. Meurasakan teungku Abu aneuk miet, san-san cit banggali teungku mata. Peue sakét cupo asam urat. Peue sakét mawak asam lambung. Peue sakét cupo asam keueung. Na peunyakét asam keueung. Peunoh rumoh sakét hana pat dong. Nyoe bak malam nyoe, 'oh watèe geubuka apotek peunyakét até, na peunoh ureueng? Na ureueng jak? Hana walét. Watèe cit buka singoh rumoh sakét lahé, peunoh ureueng. Meuseu meunoe neubuka rumoh sakét lahé singoh walét, na walét cit saban cit, walét cit ceuramah, tapeugah walét sampéng. Tabuka singoh gurèe rumoh sakét lahé nyoe sampéng meuseujid, bèk dalam meuseujid. Pengumuman! Malam singoh nyang putéh, nyang muda, nyang putéh, nyang sukla, nyang teuiem, nyang kuat meudawa. Bèk tinggalan neulangkah keunoe meuseujid, na ibuka apotek sampéng meuseujid, troh dokto spesialis dari Banda Aceh. Nyang sakét mata na dokto mata, nyang sakét punyueng na THT, nyang sakét aki na dokto peunyakét dalam bagian asam urat, leungkap bèrèh. Nyang tuha-tuha na dokto keucantikan, nyang krok-krok kulét, kulét tarek lagèe biasa lom meukilat. Nyan sang walét hana pat tuboh. Peunoh mi, peunoh. Peunoh, peunoh. Kareuna nyan peunyakét lahé, yo geuh keu maté. Pakon nyang peubat ka that brat lambung ku ka teungku, makanan gohlom kupajoh ka cirét ku. Bak alamat baroesa ureueng sampéng lôn teuneuk hana geuteumé bak rumoh sakét, bak pintoe rumoh maté ku. That yo ku. Isok lé ngon. Nyang keuh takue droe baroesa kon cit geuh keudeh ruméh teuh teukem neu, ié muka neu keudeh mirah nyoe lagèe sang phu, sang-sang phu keuneuk meuninggai, ka ié peugah keudeh. Ka peugah meuninggai keu aboh aneuk miet muda that mantong. Nyang gohlom maté ku gire-gire laén, nyang lheueh maté suka jaleh ngon sidah nyan bak sagoe rumoh jih. Iya keu maté. Mat peunyakét lahé, maté jih meusigoe ngon maté tanyoe. Hana lé urusan sapeue pih. Dan hana peurtanyaan. Oke, tanyong teungoh malaikat, "Cupo, peue na kolesterol ni jameun? Abu, peue na asam urat?" Teukeumeng hana that pajoh, peue kana asam darah tinggi? Hana peurtanyaan. Teutapi masalah peunyakét até nyoe peurtanyaan nyang hana seuneulheueh. Malah di dalam riwayat disebutkan, dalam hadis Baginda Rasul Mustafa pun di situ punya cerita. Aléh lam Sirus Salikin lôn rumpok cerita, hana lôn lupa lé, sang na meutuléh inan. Ketika Rasulullah neujak bak saboh jalan, sampai-sampai unta Nabi mi igrob ngon icén hai tem jak. Watée igrob ngon icén hai tem jak, maka ketika nyan neutanyong lé sahabat, karena dilée baroe kon unta perjalanan nyang mulus, hana igrob ngon icén. Neutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, pakon bak uroe nyoe unta droeneuh igrob ngon icén? Baroe kon mulus perjalanannya, apa gerangan yang terjadi?" Rasul menjawab, "Sedang berlangsungnya azab kubur." Ada riwayat mengatakan, sahabat begini mengatakannya, "Ya Rasul, kenapa ini terjadi siksa kubur? Bukankah orang ini masa hidupnya, dulu mereka ada rukuk, dulu mereka ada duha, kadang mereka ada tahajud, ibadah-ibadahnya kadangkala luar biasa. Apa yang menyebabkan ini orang siksa kubur?" Rasul neujaweueb, "Uroe nyoe nyan ureuëng keunong siksa kubu kon wabtan seumayang. Kon karena tak berpuasa, bukan karena dia meninggalkan ibadah-ibadah lainnya. Tetapi ini orang kena siksa kubur karena até bermasalah. Lisannya, masa hidupnya bukan menebarkan kedamaian, justru menebarkan permusuhan. Bukan menebarkan kasih sayang, justru menebarkan kebencian. Ini orang hari kena siksa kubur karena lam até na penyakit hati." Bermasalah dengan hati nyoe, jeuet keu pertanyaan sampai singoh tanyoe ka tiada. Maka hadirin yang berbahagia, perbaiki hati. Perbaiki hati. Buka mi. Oh, nah. Kiban cara tapeuubat peunyakét até beungéh, nyan mantong, bék cara peuubat peunyakét até teukabu nyan na cit. Cara peuubat ghibah nyan na cit, marah mantong lôn peugah malam nyoe, bék ilée, ék-ék neudeungoe mantong. Ha? Awai sa mantong barô po 10. Peue po habéh walét? Ilôn meunoe adat dit kan peue galak lôn peunteng meunoe. Nyoe kon tajak peubeuet nyoe, taulang-ulang keudroe teuh. Nyan mi taulang-ulang lagu hana pupreh. Pane lagu lam meuseujid di droe nyoe. Hana puléh teuh. Mi, putra lôn peugah meunyoe peuubat peunyakét lahé, hanse bacut dia jak u Banda, iya keu maté. Hana kateupeue maté droe teumaté peunyakét lahé nyan. Maka bèk sibok uroe nyoe gadôh ngon peuubat lahé, sibok peuubat batén. Bèk sibok uet muka, sibok beuuet até. Tanyoe hana muphom sibok, sibok hana muphom. Peue lam ureueng inong, oh sibok ngon cèt muka, ubena kosmetik habéh. Lawét nyoe ka sibok ngon jéh teuma, peue ngon bungong. Bungong. Lôn pike baroesa ilôn seumamé ureueng meupok bak jalan teubiet. Peue kamoe dong rupa jih ka ureueng ngieng bungong. Ladôm ureueng ka hi ôn keurusong, mantong galak keu bungong. Meugeubleuen hai ilée. Di ka tuha bèk api thon ngon minyeuk ata. Ka geuduek ngon sampéng bungong, tungka sikrek. Geupie lé mata. Dek, nyan bak leubeh nyan peue ijo peue kuneng? Bak leubeh hana peue warna lé. Am bui lam nyoe. Dinan bungong bae dipike, macam bungong iboh nan, macam bungong. Lawét nyoe na ureueng kan ka janda, han geupeugah lé droe janda. Sabab janda ka iboh bungong. Itanyong droeneuh ka kiban, mantong na lakoe, tapi ilôn Malaysia. Han geupeugah droe keu janda. Sabab janda ka iboh bak bungong dong. Tatanyong, "Bang, nyan peue bungong?" "Jamis." "Hai jamis nyan peue?" "Janda miskin." Tatajô rot déh, warna agak mirah bacut, rot nyoe kuneng bacut rot déh. Man nyang mirah nyan na bungong nyang biôh, nyan jaka. Teuma janda kaya. Nyang kaya-kaya ék bloe bungong nyan, nyang miskin na ék. Rot déh, rot déh jaga. Peue nyan janda gatal. Nyang pat dong keumaru, ban saboh nyan kurab nyang keu nyan dipeugah. Rot déh, rot déh laén that lagée nyan. Peue ka ikab lé ulat nyan teupeu bungong nyan hana meuoh sangoh nyan lé ka hana tari lé bungong. Ka bolong-bolong. Nyan jabol. Peue jabol nyan? Janda bolong. Sibok nam buah. Beuet han tem, meuseudeukah beu-o, até hana peugleh. Nyoe keuh beureumasalah, Teungku. Kok beureumasalah ngon até nyoe? Karena sumber permasalahan tetap masalah até. Maka mi beukayém-kayém peurbaiki ha, beukayém-kayém neuuet ha, até. Man até, dua malam nyoe pre neuubat até. Kan pre nyoe hana ureueng jak. Hana ureueng jak. Meunyoe ubat lahé meungon uet muka mantong bloe, ceuneuk bloe. Peunoh rumoh sakét keucantikan Lhokseumawe, Dokto Anita, lôn kalon mi, meuteue silop ureueng. Malée sidroe peuet pasang silop nyan hom lôn hana kuteupeu. Peunoh. Yum beudah pih kon murah Walid, cukôp meuhai beudah ureueng inong nyan Walid, hai lôn ureueng muda meuseu Walid ka. Tuha geubacut meuseu beudah hana jih-jih lé meudeh. Ilôn beudah ureueng inong ku yum bloe, na beudah yum 300 ribèe. 300 ribèe. Saboh umpang padé yum beudak. Na beudak nyang plôk ungu nyan mi, lagèe sabon nyan, peue nan nyan, Mora peue nan nyan? Oh, Lifebuoy? Amora. 300 ribèe geubloe. Kosmetik. Nyan Mirabella anti nempel di pohon karet, 150 yum. Tapi bak ubat peunyakét lahé, peunyakét batén, hati nyoe le that ureueng nyang hana galak lé, le that ureueng nyang hana cinta lé. Maka cara peuubat marah neukheun lé Imam Al-Ghazali na dua cara. Nyoe mi ubat malam nyoe, ubat nyoe mantong neudeungoe. Peurtama, cara peugadôh marah deungon ilmu. Ngon ileumèe. Maka lagèe lôn tuan peugah meunoe, hana peue jak cita-cita, marah nyoe beugadôh meunyoe ileumèe tan. Hana peue jak cita-cita. Sabab cukôp hék peuubat peunyakét akhlak. Imam Al-Ghazali meungatakan, paleng hék tapeurunoe ureueng tuha, paleng puih tapeugöt akhlak ureueng. Ci tuha, ci peurunoe siat ureueng tuha mi, umu 85 thôn, ci neupeurunoe siat. Alhamdulillah neukheun hai cupo. Alhamdulillah. Ihdinas sira. Ihdinas sira. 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 Sirak neukheun ngon sad, sirak. Kupeugah meunoe neukheun meudeh, kakheun sidroe, sajan kukheun lé. Ci lumpoe salah tameureuloh bakah, kupeurunoe bak ureueng tuha jameun ilong lumpoe roh kukheun. Cukôp hai peurunoe ureueng tuha, neupatéh neupeurunoe, neumeulakon ka tuha cit neupeurunoe. Ureueng ka tuha umu 85 thon cit peurunoe bak honda lom. Honda-honda lam lu geuti ya. Paleng hék peugöt até ureueng, paleng hék. Neupeugah lé Imam Al-Ghazali, paleng hék peugöt akhlak. Malah meusigoe tapeugöt tersakiti. Meuteumeunoe. Marah tidak boleh. Hanjeuet beungéh keu ma, hanjeuet beungéh keu yah, hanjeuet beungéh keu adoe, hanjeuet beungéh keu aduen, hanjeuet beungéh keu teungku, hanjeuet beungéh keu keuluwarga, hanjeuet beungéh keu teutangga. Nyoe kupeugah bak kah, bék gata kuat beungéh. Nak kadeungoe? Takheun. Nyan kan tapeurunoe jih bék beungéh. Tapeurunoe ureueng akhlak spontan kan meulalui proses ilmu. Tapeurunoe ureueng meusigoe laju tayue peugadôh peunyakét até nyan, maka neupeugah orang tersebut tersakiti. Tersakiti jih. Maka óh takheun, ikah bék kuat-kuat that beungéh boh, nyan meutamah beungéh lom. Nyan kheun tersakiti. Jadi kheun bak aneuk neumeuteumé bak aneuk. Ikah bacut tilak kubi péng hana peue-peue ka beungéh keuh. Bu-bu hana kupajoh. Hana kupajoh, hana that jan neupajoh keudroe keudeh. Rupanya tersakiti teungku. Mi, lakoe neuteungoh-teungoh beungéh, ci na naseuhat sigoe, geutem deungoe. Nyan janda-janda bolong meunoe geusipah lam geugah. Hana peue naseuhat. Tersakiti. Karena spontan kita menasehati dia. Kenapa tersakiti? Karena lam tuboh ka meungakar sifeuet beungéh nyan manyak ikon. Sampai ka tuha sajan geutanyoe atra nyan ikubah. Hana jipeugleh, hana jipeugleh, hana riyadhah, hana mujahadah. Maka tersakiti tapeugöt akhlak ngon meusigoe. Lagée taneuk peugöt akhlak malam nyoe ngon dakwah siat nyoe mi. Ék göt akai teutabô laju rumoh jeuet keu ureueng hana beungéh lé. Han! Malah kadang kala tersakiti akan item göt meunyoe tapraktek, tapraktek, tapraktek seulalu. Kami hana neudeungoe lé lagoe. Nyang hana keu lam kawan ka meunoe ka pidato mulod nyoe saboh lagu hana geukheun. Hana lagu malam nyoe. Peue tam lagu sampéng walét lé nyang kon-kon droeneuh niyue. Igoe musu ka hai teubiet lé meunoe. Nyan, pertama, cara peugadôh beungéh ngon ileumé. Ngon ileumé ada enam macam.